Grosso iba dyan, dai pa nakakabuhat sa saindang mga igdaan. So mga naghihigop na kang sa indang mga kape sa oras na ini, marahay na pagkaaga. So mga tugang, so mga estudyante ta kumustahon taman daw lalo na sa mga first time na maglaog sa school. Kumusta naman kaya ang ating mga estudyante? Kumusta man po ang sa indong face-to-face classes? When I see her, I know that you'll say, hey, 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 it's a beautiful day. So igba dyan, urog mahon ta, nahiling na so crush ninda. So iba dyan, urog mahon ta, mas may nauukodan sinda kapag face-to-face. Pag online classes sana, nung online classes pa lang, nung bawal pa ang face-to-face classes. So ibang estudyante, maski ano-ano bagang pwedeng irason kapag online ang classes. Ngaya, ma'am, sir, malaya ngayang internet me. Tapos biglang i-off so camera, uto pala nagkakawat na. Uto pala nagkakaturog na. Kunyari, present siya duman sa online class. Pero tig-off so camera, nagkakaturog na palan. Guilty or not guilty? May nag-text digdi sa tuya sa 0915-228-3732. 4 na pirasong solar light sa halaga 1,499 pesos. Click mo ito para bumili. Good deal, sobrang tipid. 3 mode siya, steady light, sensor lights, dim lights. Maski ano-ano na sa nang nare-receive ang mga text message actually sa panahon ngunyan mga tugang, no? Aside sa mga arog ka, napipabakal kang solar lights. Nanggana ka na, paano kita kaan manggana? Kung dahi nga ni kita nag-join maski sa insain. Pwede ba yun? Wish ko lang totoo, ano? Indalang kung hanggang ngunyan may nakaka-receive pa kang about dumanahali daa sa Office of the City Prosecutor. Sa sarong programa may mga tugang digdi sa Liga de Ors GB dapat ara mo. Natukar po ni sa tuyang Chief City Prosecutor digdi sa Legazpi City, si Prosecutor Brian Baleda. Naday po magtubod sa mga arog ka tong text message. This is my beautiful day. Yogon mo yaon duman su pangaran mo, full name pa ha. Kaya mapapatubod ka din talaga. Pero maski yaon dyan mga tugang ang sa indong pangaran, bako po yan totoo. Scam yan.
Dai po mapadara ang sa tuyang prosecutors kang sabina through a text message. We'll drive on and follow the sun. Ang nakakabahala nga ni sa panahon tangon yan mga tugang, taang mga scam na text messages na ini na nare-receive ta. Bako baga arog kang dati na mare-receive mo lang su text message lang mismo, di. Sige, although nakakabahala naman before, 'di ba? So number mo nata may naglalaog ng mga arog kaan na scam na text messages. Mas nakakabahala ngunyan. Tayaon dyan ang satuyang pangaran. Pangaran mo, apelyido mo, sa imo talaga tig-specify so scam na text message. May mga naistorya lang sa ko so mga kamidbid ko man. Tapos tig-send sa ko so text messages nga ni na scam. Yaon talaga duman so pangaran ninda. Mas nabahala ako nung ako na din mismo naka-receive din. Full name ko, yaon duman. It's a beautiful day. Sabi nga ni mga tugang kang sa tuyang Associate Justice sa Supreme Court na si Justice Marvic Leonen, nakakabahala da ang arog kaining pangyayari. Daita siya pwedeng kumbaga baliwalaon. It means pwedeng may nagpapabakal kang sa tuyang data. I think I'll take off. Pwedeng may naglilik kan sa tuyang data sa mga scammer na ini. I've got someone waiting for me. Siguro pag huna ta ang sa tuyang data, sa tuyang information about ourselves is okay lang ini na nagkakalat na arog ka ini. Hot, beautiful Sunday. This is my beautiful day. Kung okay lang nataigwa kitang Data Privacy Act. Ang Data Privacy Act mga tugang, iyo ini ang lay or batas na nagpoprotehir sa satuyang mga data. So dakulon ang nagsususpetsya kung nangyari na ining laganap na lakop kang sa tuyang mga personal information or data na basta-basta sana. We'll drive on and follow the sun. May mga nagsasabi na bako ba ini dahil sa satuyang mga pig-fill out na forms, sa contact tracing na forms. Hot, beautiful Sunday. Bako ba ini dahil sa mga pig-fill out or fill out na online forms din, bako lang so hard copy na forms kundi sa online forms sa mga mga courier tabaga pag nag-online shopping kita or nag-order online in pagkaon. Di ba? Yaon dyan ang satuyang full name, contact numbers, addresses. Beautiful Sunday. So, daita aram kung nangyayari na ini ngunyan sa panahon ngunyan. When you say, Kaya, dakol na din ang nangangapudan talaga sa satuyang sa tuyang NTC, National Telecommunications, sa tuyang NPC, National Privacy Commission, or iba pang ahensya na related sa arog kaini na mag-imbestiga or kung ano ang mga pwede nindang gibuhon para mapundo na or at least ma-minimize ang arog kaining sitwasyon na may nare-receive kitang scam na text messages na yaon ang satuyang full name. take a walk in the park. Hey.
Pero sa tuyang part naman, ang kayatang gibuhon ngunyan, magtaga-ingat na lang talaga kita. I've got And dai basta-basta magtiwala, dai basta-basta magtubod. Pag naka-receive kang arog ka na text message, baliwala unsa na nindo. Diretso delete, dai mag-reply, dai nanggad i-click ang link na yaon dyan. hot, beautiful sun. Diba usually sa text message, igwa dyan na link, ngaya click here. Click here to subscribe. Igwa dyan usually nin link, ngaya digdi mo i-claim so price mo, so kwarta mo. Ngaya digdi mo babakalon sa solar lights na mura. Basta pirming may link siya mga tugang, never po nindo yan i-click. Birds are singing. Kasi may mga pangyayari na once i-click lang nindo yan, na link na yaon dyan, It's a beautiful day. pwedeng makuaninda so iba pang data or sa imong personal information na daininda nakukuha pa. And then, pwede ninda itong gamiton sa kung ano man na maraot nindang motibo. So, daita po pagbaliwalao ng mga arog kaini na daita pag-isipo na okay lang na ang satuyang personal information nagkakalat na arog kaan na basta-basta sana. Say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Ha, ha, ha. Actually, saro man ini sa episodes kang K-drama na Extraordinary Attorney Woo. Kung may mga naghihiling kang K-drama na ini, may sarong episode duman, 'di ba? May sarong episode duman mga tugang na pahiling din about sa case na nagkalat din ang personal information or data kang mga kliyente kang sarong dakulang kumpanya. So, may hacker, sabi sa episode na ito, may hacker nag-hack kang sarong dakulang kumpanya kung sa inya raon duman so personal information and data kang sobrang kadakol na kliyente ninda. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. So, mauukudan din duman and marirealize Someone waiting for me. na bako basta-basta dapat na pipanao ang personal information kang mga tao. Dahil from there, maaraman lang ang contact number, address, sa imong full name, and other important na data or personal information mo. Beautiful day. From there, pwedeng maaraman din ang sa imong mga transaksyon na ginibo. Mga bank transaction mo, ngayon nag-withdraw kang arog ka ining kwarta, nag-deposit kang arog ka ining kwarta. Nagkakakuruan ninda iyan. Birds are singing. You're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a So, iyo ito sa saro din ng mga naging kaso duman sa K-drama na Extraordinary Attorney Woo. Nag-claim nin damages ining mga kliyente na na-breach su personal information. it's a beautiful day. And then, ang gana sinda duman sa kasong ito. Yay! Talagang extraordinary si Attorney Woo. This is my How to be you po, Attorney Woo. beautiful day.
Good morning kay Kuya Ryan Cabria. Hello dyan sa mga taga-Baskaran, Daraga Albay. Good morning, watching from Papua New Guinea. Hi, Tita Ami, Tita Amelita Grahe Dalyanera. Hello, Tita Ami, how are you? Good morning, attorney. Hello kay Sir Melvin Machado. Uy, hello sa mga taga Naga, sa mga taga Camarines Sur. Haranin na ang sa tuyong Peña Francia Festival dyan. Good morning, Attorney Tin. Hi po, good morning to Sir Ray Bachiller. Good morning, Attorney. Hello to... Hi to Kuya Luke Rangel. Hello to you and your family. Good morning, Attorney. Hi, Chebs. Kevin Jacob. Sa mga taga-Anislag, hello. Marahin na pagkaaga. Oroat siya na mga tugang. Tukaron ta asin pag-urunan ta ang manungod sa extracurricular activities na paprohibitir na or ban kang sa tuyang Department of Education. Ano manan sa indong opinion manungod duman? In favor ba kamo na prohibitir an extracurricular activities kan Department of Education? Pabor ba kamo duman? Or abo nindong i-prohibit or iban ang extracurricular activities. Mas gusto nindong igwaman giraray nin extracurricular activities ang satuyang mga kaakian sa eskwelahan. So mabalik lang po kita makalihis ang nagkapirang pagirumdum, oras alas 6:32. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Sa simpleng gulay, Magic sarap ang nagpapabuhay. Kaya, oh, Magic Gulay. OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay. Oh, Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Core
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo Sunday Edition. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning po, Attorney Tin. Good morning, Sir Louie Ariola. Good morning, everyone. Blessed Sunday to all of us. It's coming from Gwen Net. Hi po, Ma'am Gwen. Marahay na pagkaaga. Good morning. Have a blessed Sunday sa Gabos po. It's coming from Ma'am Ligaya Bas. Good morning po, Ma'am Ligaya. Good morning, Attorney Christine. Kagayon mo pala ay su. This is my Anong kape daw ang gusto kainin ni Sir? Nang uumaw. Watching from Calgary, Alberta, Canada. Wow! Nakaabot su boses ta sa Canada. Good morning po, Sir Lauro Barquilla Leo. Alaw po pala. Sir Lauro Barquilla Lao. Marahay na pagkaaga po sa indo dyan sa Canada. Canada. Good morning, Attorney. It's coming from Sir Nestor Venus. Ini ba sa teacher ko kang elementary? Ikaw po ba to, Sir Nestor? Good morning, Attorney Tin, watching from Anislag. Hi, Ate Daisy Luna Liabres. Good morning from Iriga City. Sir Lucas Jaime Libao. Hello po sa inyo dyan sa Iriga, Sir Lucas. Good morning, Attorney Tin. Hi, Edwin Miliana. Hi, Ed. Hi, Attorney Tin. Good morning. Hi to Ate Ana and family, Rinyon family. Uy, hi po, Kuya Billy. So, mabalik kita duman mga tugang sa sakuyang kahaputan. Tugot ba kamo na ang sa indong aki na nag-e-eskwela dai ma-engage sa extracurricular activities? Kang nagpuon na ang school year or kang opening kang school year 2022 to 2023 mga tugang, kang Agosto
ang satuyang DepEd Secretary na si Vice President Sara Duterte Carpio nagsabi na ang DepEd pigpoprohibit na or pigbaban or pigbabawalan ang pagkondusir nin extracurricular activities sa mga kaakian sa eskwelahan. Morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. And when I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ang rason digdi kang sa tuyang Vice Presidente Sara Duterte Carpio or DepEd Secretary, 2 taon kaya kumbaga nawara sa mga estudyante or sa tuyang mga kaakian na nag-eeskwela for them to focus on their academics. Kasi di ba sabi ko nga ni Kasubago, actually maski ako na experience ko pa ito. Na nagkaigwa kaming online classes. For me personally, wala talaga ako masyadong naukudan that time sa online classes compared sa face-to-face na talagang matututukan ka kang sa imong mga profesor, mga maestro. So, yan ang sabi kang sa tuyang DepEd Secretary, mga tugang, or Vice President Sara Duterte Carpio, na 2 taon kaya, kumbaga, nawara sa pag-focus sa ACADS kang sa tuyang mga estudyante. So, ngunyan, mas gusto niyang magtutok sa academics ang sa tuyang mga estudyante bako sa extracurricular activities. Tigahalat-halat lang ang orden kang sa tuyang Department of Education. Dumaninda i-define kung ano-ano ining extracurricular activities na pigbabawalan na ninda. Kasi extracurricular activities lang mga tugang ang sa indang pinagbabawalan. Ang co-curricular activities, pwede daan. So, tigahalat-halata ang order kang sa tuyang Department of Education. Sa pagkakaaram ko, wala pa. Yan, duman i-define kung ano-anong extracurricular activities ang bawal, ano-ano sa mga pwede na co-curricular activities. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Feeling ko ang ining extracurricular activities malaog digdi ang intrams, 'di ba? Iyo gayud. Mga intrams, field trips. Know that you'll say, hey, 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 it's a beautiful day. So mga nagre-require nin time to practice. So baka intrams, pwedeng intrams talaga. This is my beautiful day. Mga mass demo. Naramdaman ko kahit sa St. Agnes. Sigo kami kaining mass demo. So, talagang may time, naglalaan talaga kami ng time for this, na mag-practice, tapos maburubayli kami. Tapos ma-perform na ngaya, ugmahon kami kato, duman sa quadrangle. Nagbuburo bayli kami gabos. Tapos bunggahon ang mga mga kuro costume.
Nareminis ko lugod ang sa kuyang childhood memories as a student sa St. Agnes Academy. Hello po sa mga Agnesian, sa mga kapwa kong Agnesian, marhay na pagkaaga. Diba, pinamas demo kita ka ito, tapos ang intram sa kaan, maugmahon. Dakulo na activities. Kung saan mahohon din talaga ang sa tuyang holistic growth as a youth. Oh, my, it's a beautiful Dakol ang tutol digdi mga tugang sa pag prohibit or pagbabawal kang sa tuyang Department of Education sa mga estudyante na magkaigwanin extracurricular activities sa indang mga eskwelahan. Sabi ka ining abo magturugot, gusto ninda na mas nakakapag-engage din ang sa indang kaakian sa mga arog ka ining extracurricular activities kasi digdi din kumbaga digdi din ma-discover, mamomold ang talents, ang skills, and the other values kang sarong aki, kang sarong estudyante na daiman makukuha sa academics or purely academics lang. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful. Alagad, igwa dinin mga nagsasabi na okay lang maray nga ni daayan na pagbawalan ang extracurricular activities para mas makapag-focus ang kaakian sa saindang academics. Para mas makapag-adal sindanin tultul. Beautiful Sunday. This is my. Also, budget So, ibang mga magurang namumroblema kang dagdag na expenses sa arog kaining extracurricular activities. Love me. Oh, my, it's a beautiful day. So ano daw, may mga paraan tabay gayod kita na igwa din kang sa indang saloobin, opinion, manong digdi pwede po kamong mag-text, mag-call sa 0915-228-3732. And nakalive man po kita sa DCGB News Online. Yan po ang samuyang Facebook page. 0915 Good morning po, Madam Attorney Tin. Have a wonderful heart. Maray na pagkaaga po, Kuya Nelson Luna. Hi to Luna family sa Anislag. Beautiful day. When you say that you love me. Good morning, Tin. Have a great day. Hi po, Tito Edwin Martinez. Hi to Martinez family dyan sa Anislag. Hello din po palan sa Jix Enterprises. Dyan yan sa may LCC. Beautiful day. When you say that you love me. So may tag sa diri po ka ining Jix Enterprises si Sir Mark Ruben Alcala. Hello, maraming na pagkaaga po, Sir Mark Alcala. Beautiful Sunday. This is Masiraman pala mga tugang vegan barbecue ni Sir Eric Galura. Igwa palan ka to, ade. Meat siya, pero bako talaga siya meat. Ano daw? Ano siya? Lasang meat talaga siya, ta barbecue nga ni. Siguro vegan meat. Igwa gayud talagang arugaan. Vegan meat. Igwa kita digdikaan sa Bicol mga tugang. Nagpapa-order si Sir Eric Galura. Masiramon. Healthy pa. that you say, hey.
Mabalik ita duman sa K-drama na Extraordinary Attorney Woo. Imagine mga tugang sa mga nangyayari digdi sa tuya, may ano din talaga, may episodes duman sa K-drama na ini na pigpo-portray ang kasong ini or issue. It's a beautiful Aside sa na-entertain ka na sa digdi sa Extraordinary Attorney Woo, dakol ka pang manunodan. Go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. Kasi igwa din duman na episode mga tugang na pigtukar ang arog ka ining klase na kaso. It's a beautiful day. Kung sain so mga aki kinidnap daa kaining sarong lalaki. Imbes na magdiretso sa eskwelahan ining mga kaakian na ini, kinidnap ko no kang lalaking ini. So duman sa indang school bus, ang nag-drive ining lalaking nang kidnap daa. Pero very weird ta, imbes idiretso ka ining kidnapper daa sa eskwelahan ining mga kaakian, dinara niya sa ba ito? Basta sa sarong secluded place. Sa ibang lugar niya dinara, pero ang ginibo niya sa mga aki na ini, pigparapakawat hanggang sa magkurulugan sa indang mga tulak sa kakaulok. I-enjoy yun sa mga aki. Iyon lang ito ang purpose niya, para kidnapon ang mga aki na ini. Para lang pakawaton sinda. Garo puro protesta kaya ini kang kuro kidnapper. Protesta niya ini sa iyang ina, asin sa mga magurang daado man sa Korea, na pigbabawalan ang sa indang mga kaakian na magkawat or kumbaga magkaigwan in other activities outside the school. So bako related sa academics. Dumanda kaya sa Korea, based din duman sa K-drama na ito, duman sa Korea, ang mga magurang kang mga kaakian na ini, sa school, kukulong daa pati su eskwelahan nida, pigkukulong sa mga aki duman sa school. Mag-adal ka lang dyan na mag-adal hanggang alas 10, pipaadal duman sa mga kaakian. Dahil ka makakaluwas hanggat daimon na solve ang math problem. Delikado akong arog ka to, baka daya akong makauli. Imagine dahil ka makaluwas hanggat daimon na solve ang math problem. Considering na aki pa lang sinda ha, sobrang araki pa. So yaon duman sa episode na ito kang Extraordinary Attorney Woo. Delikado ako ato, tamat problem. Bata ang aram ko sa mat, 1 + 1 = Magellan. So, yun din ang magayon duman sa episode na ito, pipahiling duman na dapat dai din masyadong sisakal ang sa tuyang mga kaakian, sa tuyang mga estudyante, na mag-focus purely on academics. Mga tugang kaipuhan din kang sa tuyang mga kaakian ang activities na talagang makakatabang din sa indang holistic growth. Bako lang dapat brain or utak ang pigpapagrowth sa tuyang mga kaakian sa tuyang mga estudyante, kundi ang sa indang puso, ang sa indang values, ang sa indang skills and talents. Pero mga
tugang ining pagprohibitir kang DepEd sa extracurricular activities, dahil nga nakita basta-basta din na mag-react, taday pa man nagluluwas so order, i-determine man duman kung arin sa mga bawal, asin sa mga pwede. Diba? Dahil man siya totally na pinagbabawal so activities na makakatabang sa holistic growth kang sa tuyang mga estudyante. So, halat-halaton ta ang order na iyan kang DepEd. Pag nagluwas na iyan, syempre, iwabareta man po iyan kang sa tuyang kang DZGB News Team. Good morning, Attorney Tin. Good morning, Francis. Good morning, Tin. God bless. Hi po, Tita Edna Tan Quintana. Hi to Quintana family. Maray na pagkaaga. Happy Sunday. Mga tugang 3 minutos bago mag-alas 7 pagkaaga, mapaaram na po kita sa tuyang programa. Sa lado technical na kaibanan ta po si Kuya Nems Flora. Salamat po sa indong padagos na pag-antabay sa DZGB. Ini po ang programang Legally Yours GB Dapat Aramo Sunday Edition. Abangan po ako every Saturday with Kuya Mike. Legally Yours GB Dapat Aramo 11 to 12 noon and every Sunday 6 to 7 a.m. Kaibanan po ako sa Giraray. Ini si Christine Longabella. Happy Sunday! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.